Къе, 29 лагьай мартдиз, тамам хьанвай 90 йисан юбилей тебрик ийиз, чи ватанэгьли, зегьметдин лайихлу пенсионер, Алидхуьрел яшамиш жезвай Улугъаев Верди Мирзеагъаевичан патав райондин дяведин къайдаяр хуьдай органрин ветеранрин советдин председатель Гьажимурадов Абдулгьаким Абдуллаевич, райондин агьалияр социальный жигьетдай хуьдай комплексный центрдин руководитель Бабаев Абдулфетягь Султангьамидович, Кьасумхуьруьн сельсовет хуьруьн поселенидин кьил Бабаев Далгат Султангьамидович, райондин агьалияр социальный жигьетдай хуьдай управленидин къуллугъчи Нежведилов Ислам Мегьамеднасирович мугьман хьанвай. Гьуьрметлу Верди дах, къе ви 90 йис я. 90 йис хьайила яш хьанвай халкьариз, вирида соцобеспечениедини, гьакӀни райондин муниципальный образованидин кьил Нариман Шамсудиновича яб гузва, галайвилериз алахънава жезмай кьван. ГьикӀ хуьре порядок твазватӀа, квачир жедай кьван, гьакӀни яш хьанвай ветеранриз галайвилер ийизва. Къе ваз президент Владимир Владимирович Путин, Россиядин президентдилай поздравительный ихьтин кагъаз хтанва. Гьадахъ галаз Нариман Шамсудиновича патай поздравительный ихьтин гьуьрметлу кагъаз ава, им за кӀел тавун жедач, вучиз лагьайтӀа хъсан дуьз лезги чӀалалди кхьенвай има, за ваз кӀелда. Гьуьрметлу Верди Мирзеагъаевич, Сулейманский райондин, муниципальный райондин депутатрин собранидин, администрациядин ва гьакӀни жуван патай квез хьанвай уьмуьрдин 90 йис мубаракрай. Къуй куь уьмуьрда гьар са югъ сагъламди, берекатлуди, шад, лезетрив ацӀайди хьурай. Аллагьди квез яргъал тир уьмуьр гурай. Куьн куь веледри, мукьва-кьилийри, юлдашри, дустари шад авурай. Куь хизанда агьлувал мадни артух хьурай. Еке гьуьрметдалди, СтӀал Сулейман райондин муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибов. Сагърай куьн. Идахъ галаз конвертни ава гьа патай, администрациядин патай квез ихьтин. Верди буба, чаз вучизвайди я, чна гьамиша валай, вал дамахзавайди я. Ваз генай яшар мубарак хьуй. И лугьудай формада пекерин уьмуьрар хьуй ваз, са пуд йис хьуй ви. Чаз сагъвал хьуй, и виш йис хьана чаз еке гена чӀехи столар ахъайна хьиз, Алидхуьрел чаз ихьтин мехъерин ихьтин садвал хьурай. Заз кӀанзава хьи лугьуз, и мубаракар сифтени-сифте ваз авунвайди лугьузвай, чаз зенг хабарнавайди я чи министр труда и социального развития Республики Дагестан Ибрагимов Расул Шапиевич вичин патай мубарак авунва. Зи патай, и чи коллективдин патай, чавай ихьтин са бицӀи ихьтин чавай жедай са савкьватарни ваз ганва. И мус ваз ихьтин герек лазим хьайитӀани, чун инал алайди я, аквазвайди я, ви чан сагъвал хьурай ваз. Чухсагъул. Гьанвай гафаралди, квезни гьамишанди ихьтин шадвилерал къведай йикъар акурай, квезни гьахьтин уьмуьр яргъи хьана, куьн чна ихьтин чи веледри встречать ийидай йикъар акурай квез. Верди буба, идаз ибуру чаяр хъваз гьар, ам хьанваз чӀур хьанвай кьван, хайи кьван, хабарда, гьамиша хьайидайди ихьтин цӀийибур. ЦӀийибур. Подарокар. Мусайвал са витӀедихъ галаз коньякни хъсан жезвайди я, и подарокар чаз инал ихьтин, тӀимил гзаф лугьун, им са рубашка, затӀ-матӀ ваз вири чи патай. Чан сагърай. Чан сагърай. Гьамишанди гьакӀ хьухь. ВикӀегьвал хьуй. Райондин къене виридалайни виликди са гьамишандайбур хьуй куьн. Вучиз лагьайтӀа, зи уьмуьр гьикьван хьанватӀа, гьадалайни артух хьурай квез. Вучиз лагьайтӀа, дуьньядин винел жезвай уьмуьр зазни ваз чизвай туш. Амма Аллагь Таалади вичи гайидал рази хьана кӀанда. Чаз чизвай туш. Мус рекьида, мус рекьидачтӀани, чи кьилел вуч дуьшуьшар къведа чидай туш. Атай дуьшуьшар фена абур алатрай, алатна фейи. Къвезмай дуьшуьшар чаз сабурлубур хьуй виридаз. Жедай хьуй, сабурлубур хьуй. Дикъетдивди, сабурдалди кьиле тухудай йикъар акурай. Чан сагъ хьуй. Верди буба, ваз хайи югъ мубаракрай. Чан сагърай, чан. Чан сагъвал хьуй, кӀвале жедайбур шадвилер хьуй, берекат бул хьуй кӀвалера. И подарок чи Кьасумхуьруьн сельский поселениедин патай, коллективди ва зи патай. Чан сагъ хьуй. Чан сагъ, чан сагъ хьуй. Верди буба, ваз къенин югъ мубаракрай. Чан сагъ хьуй. Ваз Аллагьди чан сагъвал гуй. Ваз и хьайи кьван яшар мад гун хъурай Аллагьди. Аллагьди гайидал рази. Амин, Аллагь. Чи управление социальной защиты паталай виридалай квез мубарак ийизва. Чаз жеда са бицӀи савкьватни квез ганва, ингье квез са бицӀи подарокни чи патай. Квез Аллагьди чан сагъвал гуй, балайрикай рекьиз ряд хьуй. И Верди дахдихъ галаз зун таниш я 70 йисалай кьулухъ, зал гьина гьалтна лагьайтӀа я, Москвада военторг туьквенда гьалтайди я, Урусатдай хквезвай ибур пуд кас ава, Алидхуьруьнвай. Я, зун фена военторгдиз, килиг зун лезгидалди рахадайвал къвез килигайтӀа ибур. Ахпа гьанал таниш хьана, ахпа ибуруз кӀандай шейэр за военторгда, гьа вадеда низ хьайитӀани гузвай тушир военный шейэр, гражданский. Ибуруз чизва качественный тир военный шейэр. Ахпа за ибуруз къачуна чпи кӀандай шейэр, ам авуна, гьа вадедилай кьулухъ Верди дах кӀвалахизвай, зегьмет чӀугвазвай, хизандал рикӀ алай, халкьдин арада авторитет авай кас я. ГьакӀ ина са кьве ихтилат ая ваз, минет хьуй, на чӀугур зегьметрикай, хизандикай. Яб акалин. Гила ихьтин месэла я. Жуван кӀвачи чил кьурдалай кьулухъди за кӀвалахар авунвайди, совхозра, колхозра. За гьар жуьре кӀвалахар авунвайди. Кьве йисуз зун садоводвилин бригадир хьана. Кьве йисуз зун полеводческий бригадир хьана. Зун передовой бригада тир гьамишанда. Ахпа са дишегьлиди, зи бригадада авай са дишегьлиди, вичи стха бригадир яз, и зи бригадада чинеба тухвана, гьадав кӀвалахариз туш хьана. Ахпа зани эхиз хьана за гьа и кӀвалах. За лагьана, флан дишегьли гьина ава? Ам лагьана, вичи стхадин бригадада ава. Агь, флан хьайила лагьана за, вун авач хьи, за кӀвалахдач лагьана за, арза гана экъечӀда. Бригадир галай. Бригада экъечӀайдалай кьулухъди, ахпа зун са йисуз кьван зани зи юлдашди кӀвалахар авуна бригада, полевой бригадада генар гайиз, гьар жуьре кӀвалахар ийиз, зани зи юлдашди. И йисуз и юлдашдизни зун армиядиз 49 лагьай йисуз фейила кьулухъди, майдин 25-аз, 49 лагьай йисан майдин 25-аз армиядиз фейила зун, армияда авайла. Ана зи чӀехи гада хьана, аял хьана, муькуьралди. ТӀвар вичин Мирзе бала я, вирида Валентин лугьузвайди, тӀвар чизвай туш садазни. Ахпа гьа идалай кьулухъди зун пуд йисуз армияда хьана. Армияда зун передовой хьанвайди я. Ирид вацра къене зун офицерский должностдал кӀвалахна. Гьана, амма гьадалай кьулухъди жуван вахт куьтягь хьайила кьулухъ зун хтана. Хтайдалай кьулухъди руш хьана, да, серес. Гьадалай гуьгъуьниз Нериман хьана, гада. Гьадалай гуьгъуьниз Улугъ хьана. Гьадалай гуьгъуьниз Мегьамедрим хьана. И эхиримжи Мирзегъа я. И Мирзегъа чи бубадин тӀвар я. ЧӀехи бубадин тӀвар чи Улугъа я. Улугъадин бубадин тӀвар я зун Мирзегъа. Мирзегъадиз хьанвайди зун. Зун эхиримжи Мирзе бубадин. Има, и тӀвар гьадал хтанвайди. Чи гьар вири, чи техилди, абуру, тухумдин тӀварар вири кьейидалай кьулухъди хтун хьана чкайрал. Ирид хва хьана, ирид гада, вад гадани хьана заз. Кьве рушни. Аллагьди хуьрай. Берекатар авай. Сад ама, ам муькуьди зи вах, ама кьена, ама эгьли хьана. Гила за ваз квез вуч лугьун. Зегьметар гзаф акурди заз. АкунатӀани, за бушвал авур туш. Кьиляй-кьиле за кӀвалахар авунвайди я, гьа вуна ина за ихтилатар патахъай, гьа, ана армиядай хтайдалай кьулухъди, и вагонар кьадай вахтунда къене, и вагонрин сагьиб зун жез хьана гьамишанда. И зун викӀегьдиз аквана гадайри, гьа вун вилик экечӀ лугьуз, ихьтин месэлаяр. Пуд йисуз за физ-хкведай и абур, вагонар, шейэр тухудай чи халкьдин вичин зегьметдибур. Вичин, гьар вичин зегьметдин шейэр тухудай гьар хьана. Хьана гьар шегьерра, гила шегьердин тӀварар за кьадач. Вуч кьун герекни хьуй туш. Гьа икӀ зегьмет чӀугуна, Вучиз зегьмет чӀугуна? Вири жуван веледрин патал зегьмет чӀугуна. Жуван хизан патал чӀугуна. Масадаз чӀугуна, масадаз чӀугуна, жедайвал. Я за зи хизандал гзаф зегьмет чӀугуна. Заз дарвилер акунатӀани, вири валатӀатӀани, за кьиле тухвана. Гьа кьиле тухуниз килигна, куьнни сагъ-саламатдиз хьуй. Зунни сагъ-саламатдиз хьуй. Акур зегьметар абур чна, абур кваз кьадач, абур алатна фена абур. Чаз хъсан уьмуьр гурай виридаз. Амин, Аллагь. Чан сагърай, чан сагърай. Сагърай.